Já, Vilhjálmur, þeir gerast valla öruggari sigrarnir en í kvöld á móti toppliðinu. Já, þetta var bara flottur leikur hjá okkur. Góð ákveð í liðinu, fín pressa og við erum bara að spila góða leik. Svona, ef við byrjum bara á byrjunni, þá var mikil reikistefna hennar fyrir leik. Þeir voru tvisár og funduðu með dómurunum. Hvað stóð til að gera og hvað voru það að ræða? Já, bara ræða um völlin. Dómarinn hefði bara áhyggjur af því að línurnar sáust ekki nógu vel og það var bara tekin ákvörðun að spila hér. Og þetta er bara ákvörðun dómarinn og KSÍ, þannig að við bara fylgjum því. Já, voruð þið sátt við þessa niðurstöðu? Já, ég meina. Við hefðum alveg sett okkur við að spila hinum með líka. Komdu greina að spila leikinn einhvern tíma síðar? Nei, mér varst það að vera ómöguleg niðurstaða. Já. Allir mættir hingað og byrjar hita og veðrið orðið þokkalegt, þannig að svo enga ástæði til þess. Akkurat. Maður svona hafði á tilfinningunni að því að sigldið í gegnum að leik svona nokkuð þægilega. Selfyssingar eru oft verið sterkari enn í kvöld. Já, við áttum held ég bara mjög góðan leik. Við vorum svona, heldum við höfum lært svolítið af síðasta leik. Við vorum ekki nógu ákafar og vorum að tapa svolítið stöðum einn á móti einum. Við bættum það sem er mikið í þessum leik. Þannig að svona 50-50 bolta voru detta miklu meira á okkur. Þannig að það skiptir bara máli í fótbolta. Selfyssingar náðu smá áhlaupi á ykkur svona þegar sirka korteri var eftir að leiknum, fengu 4-5 hotspunnir í röð og varstu stressaður að þær kæmur sér inn í leikinn með einu marki? Já, ég meina þetta Selfyssingar er bara frábært lið og með góða leikmenn. Þannig að þú veist, það hefði bara þurft að skora eitt mark og þá hefði þetta verið galopið. Þannig að auðvitað er maður stressaður, það er bara þannig. Mm-hmm. Þeir eru komnar á þann stað sem að þið ætla að vera bara restina á mótinu? Já, við bara, það er alltaf krafan í Kópavoginum að vera á toppnum, þannig að við verðum bara að sæta okkur við það á og reyna að gera okkar besta. Algjörlega. Styttist í að glugginn opni, ætlar að styrkja liðið þetta í glugganum eða ertu sáttur við hópinn? Já, við bara skoðum alltaf allt, þú veist, það er bara þannig. Já, við sáttum við hópinn, en hérna við skoðum allt. Við erum náttúrulega nýbúin að fá leikmann sem kemur inn núna þegar glugginn opnar. Þannig að það er bara spennandi að sjá hvernig hún kemur út. Algjörlega. Næsti leikur á móti Afturöldingu í bikarnum, það er spilað þétt. Sérðu fram á að geta róterað eitthvað aðeins í hérna leik? Já, við gerum það. Við komum til með að gefa fleiri leikmunni tækifæri. Það er bara þannig sem að maður hugsa hlutina, sko. Langjum við sigurinn. Takk.